On reprend. Donc, je fais des molécules et des composants que je peux utiliser comme source alimentaire. Je m'alimente, je transforme avec les molécules. On a des molécules avec lesquelles je construis, des molécules que je peux utiliser sous forme énergétique, ou des de l'énergie que je peux mettre en réserve, les lipides. Les lipides, je peux utiliser les molécules simples de glucose, de glucides, je peux les transformer en molécules simples. Les molécules simples, je vais les lipides, ou les lipides, je vais les voilà, c'est quoi la fonction de الشحم. C'est une réserve énergétique باش في الطاقه الشف نجبدهم و je les utilise comme source d'énergie. Les vitamines et les oligo-éléments, je fais les fonctions تاعهم en tant que coenzyme, en tant que unité fonctionnelle. Les méfams je حبسني d'accord, très bien. Donc on a vu un peu où sont les molécules, les différents types d'aliments اللي نقدروا ناكلوهم. On va se concentrer sur les molécules énergétiques qui sont principalement, pour l'instant, dans ce cours, les glucides. Très bien. Donc, une molécule de glucides, je la trouve dans la nature sous forme complexe, mademoiselle. Sous forme complexe. Un des glucides, les nakulhom. Attendez des exemples de glucides, les nakulhom. Le pain, très bien, le pain. Zédo. Où نقدر نلقى des glucides. Les fruits et légumes, très bien. Le pain, zédo. Les pâtes, très bien. Les dates, très bien. Les dates, où sont les oui, les sucres rapides. Quel glucide nous avons في التمر؟ Le glucose. سكر العنب. قريتوها في 4e année. كنتو تكلاسيفيو les molécules. On a fait le glucose, on a fait fructose. هكذا. Donc une date, c'est une molécule très énergétique. هكذا. هاي. On commence. Très bien. واش قال لك لو غلوكوز بون هادو ما لي زوري صوتي باش يكفينا الوقت بصح معليش كي تقولوا حاجه كي تشوفوا بلي حاجه لي با امبورطون vous pouvez la comprendre tout seul vous me dites sauter قولوا لي صوتي هكذا خاطر انا نتبحر في الهضره وكي نبدا نخرج لكم على لو سوجي vous me remettez en place خاطر ساسبين نبقاو راح نحكيو على واحد الحوايج وما حتى علاقه بكم. Donc il faut rester concentré. Le glucose joue un rôle majeur dans l'apport énergétique par sa contribution à la nutrition cérébrale, pas seulement cérébrale, musculaire, dans les différentes... Toute cellule peut consommer du glucose. Cérébrale et sa concentration... Toute cellule humaine. Et sa concentration pratiquement constante dans le sang. Il faut savoir que pour pouvoir vivre, il faut utiliser du glucose. Pour pouvoir utiliser du glucose, il faut le maintenir constant. Constant où? Dans la circulation générale. Où je fais la circulation générale? Faire le sang. Quel est le rôle du sang? C'est d'alimenter les différentes cellules et de récupérer leurs déchets pour pouvoir les extrader. Maintenant, le sang, le rôle c'est un peu de faire communiquer les cellules بيناتهم, les nourrir, récupérer leurs déchets. C'est la chaîne de communication entre les différentes cellules et entre l'organisme et le milieu extérieur. كامل les organes اللي communiquent مع le milieu extérieur لاصقين في le sang. معناتها كي ناكل حاجه باش تلحق الاورغانيزم لازم تجوز على لو سون. كي تشربوا لازم تعرفوا حاجه باللي chaque goutte d'urine que vous émettez لازم تكون جازت على الدم. les urines ما كاش ما نشربش الماء يروح urine, لازم يجوز على كامل الدم باش يولي urine. Il faut avoir ces concepts dans la tête. هكذا. Très bien. Donc il faut le maintenir constant, 0,6 à 1,1 à jeûne et inférieur à 1,40 en période postprandiale. Postprandiale, maintenant, mort l'alimentation. Il est impossible de doser le fructose ou le galactose car leur taux dans le sang est nul. Bon, le galactose et le fructose, ce sont des sucres simples qui peuvent être utilisés par l'organisme dans différentes voies métaboliques. Ou sinon, on ne peut pas les trouver sous forme de transport. Maintenant, le fructose, je consomme du fructose, je vais le transformer en glucose. L'organisme il communique avec une langue universelle. Je te dis maintenant des portables. Les portables, les différentes manufactures des téléphones, un chargeur universel. كاين اللي عنده سوني إريكسون لازم يشري هذاك العريض واللي عنده نوكيا لازم يشري هذاك المسمار واللي عنده حتى ومن كاين العباد اللي تفننوا و ils ont inventé des chargeurs اللي فيه بزاف ويقدر يسقوا لك في الاورديناتور ومن on a trouvé que c'était un problème. Donc قالوا on va tout transformer en une seule langue اللي نقدر تشري بها هاد الشارجور تشري 3 تليفونات تشارجيهم كامل به. انا كيف انا quand je prends des molécules doses je vais les transformer en un seul sucre باش يقدروا كامل لي سيلول يفهموهم ومن بعد الا هي سحقت un autre sucre elle le transforme. Elle le retransforme en fructose, elle le retransforme en mannose, elle le retransforme en ce qu'elle veut. On appelle ça l'interconversion d'ose. L'interconversion des oses. Maintenant, je peux transformer le fructose en glucose, le glucose en fructose, le glucose en mannose, le mannose en glucose, etc. Entre sucres simples. On est d'accord? Très bien.
Hi. Donc, des altérations des métabolismes des glucides sont fréquentes en pathologie et sont à l'origine de tableaux de diabète de type 1 et de type 2. Donc, je vais vous montrer type 1 et type 2 de diabète et des syndromes hypoglycémiques. Très bien, très bien, très bien. L'hypoglycémie, c'est le glucose ناقص في الدم. Hypo, تحت glycémie. Glycée, c'est le sucre, mais ce qui est retrouvé dans le sang. Urémie, glycémie, kaliémie, natrémie. كي تلقاو حاجه مي معناتها كاينه في الدم. La mise en réserve du glucose sous forme de glycogène s'effectue au niveau des muscles et du foie en présence de l'insuline. Ceci diminue fortement l'osmolarité. C'est ce que je m'attends osmolarité. Non. L'osmolarité, c'est la capacité d'une molécule à attirer l'eau. Ou de retenir l'eau. L'osmolarité. Le meilleur, je le dis et je le redis chaque année et chaque promo, la meilleure façon de comprendre l'osmolarité, c'est تحط محبة بطاطا تقطعوها وتحطوا فوقها الملح واش يصرى يخرج الماء وعلاش parce que le il va exercer une force osmolaire qui va attirer l'eau qui va le faire sortir. L'eau la définition de l'osmose, c'est la capacité de l'eau de passer à travers une membrane semi-perméable du milieu le moins concentré vers le milieu le plus concentré. Du milieu le moins concentré vers le milieu le plus concentré. Ce stockage réalise une réserve énergétique très importante. Je ne comprends pas. Le moins concentré, le plus concentré. Le milieu le moins concentré. Le milieu le moins concentré, je fais une tu fais بزاف الماء pour une même quantité. انا عندي 5 Na+, 5 Na+. وهنا بزاف الماء وهنا شويه الماء. دونك واش يصير الماء يتنحى من هنايا ويجي لهنا باش يولي عنده نفس التركيز. دونك يروح من le moins concentré là où il y a plus d'eau vers là où il y a le moins d'eau. هنا ينقص الماء يطلع التركيز، هنا يزيد الماء ينقص التركيز، hop يتعادل. On continue. Haya, tout ça ce n'est pas important hein. Ce stockage réalise une réserve énergétique très importante pour ces deux tissus, le muscle, contraction, foie, régulation de la glycémie. Donc, on dit que le foie est un organe noble, le muscle est un organe égoïste. Donc, la dégradation du glucose. Est-ce que كي نلقاو une notion نexpliquيوها directement باش نتهناو منها ولا نقول لكم سنه نلقاو une notion نتيرو عليها خلاص وعلاش le foie c'est un organe noble خاطر le foie intervient dans la régulation de la glycémie. تحت لنا حنا QCS العام اللي فات العام اللي فات كي كنت deuxième année je suis en quatrième. Donc le foie et le muscle interviennent dans la régulation de la glycémie. C'est faux. Le muscle ne peut pas. تحت لنا ولا لا premier trimestre. Je fais. Oui, d'accord. وعلاش le foie il intervient. خاطر le foie il possède toutes les enzymes de la néoglucogénèse. معناتها انا عندي des molécules de glycogène وعندي des molécules de glycogène نكسرهم نجيب بهم الجلوكوز 1 phosphate. Le glucose 1 phosphate je peux le transformer en glucose 6 phosphate. Le glucose 6 phosphate via la glycophosphata ou la glucose 6 phosphatase نكسر هذيك la liaison 6 phosphate يولي عندي du glucose libre. Le glucose libre je peux le libérer. Le muscle ما عندوش ولا تكون عندي néoglucogénèse. La néoglucogénèse c'est la voie inverse تاع la glycolyse. معناتها عندي des molécules qui sont non glucidiques كيما البيروفات كيما اللاكتات هكذا نبدا نخدم بهم des molécules à partir d'acides aminés هكذا نبدا نطلع ما نهبطش نخدم بهم des molécules de glucose. لازم تكون عندي l'enzyme terminale تاع la néoglucogénèse اللي هي la glucose 6 phosphatase. Le muscle ne possède pas cette enzyme. Le muscle ne possède pas la glucose 6 phosphatase. معناتها كي نلحق سواء انا جيت من الجليكوجين حكمت الجليكوجين كسرته خدمت به الجلوكوز 1 فوسفات ورجعته جلوكوز 6 فوسفات يحبس لي في الجلوكوز 6 فوسفات. سواء راني حكمت راني ندير في لا نيوغليكوجينيز. لا نيوغليكوجينيز يتصرى تلحق الجلوكوز 6 فوسفات تحبس. Dans les deux voies, je m'arrête dans le glucose 6 phosphate. وعلاش نحبس في الجلوكوز 6 فوسفات؟ خاطر il n'y a pas l'enzyme glucose 6 phosphatase. خاطر ما عنديش l'enzyme glucose 6 phosphatase. لو كان جات عندي نحكم الجلوكوز 6 فوسفات ونكسرو كي نكسرو تولي عندي une molécule de glucose libre. هذيك la molécule de glucose libre je peux la libérer. في le foie عندي في المسكل ما عنديش. Donc il faut savoir que le muscle il utilise le glucose pour sa consommation propre. Une fois le glucose يدخل
une fois le glucose يدخل داخل la cellule musculaire لا سيلول مسكولار ترجعوا غليكوز 6 فوسفات خلاص ما يعاودش يخرج لازم يولي يا غليكوجين يا يروح في لاغليكوليز باش يمد لي لا تي بي لازم يولي سوا غليكوجين سوا نستعملوه نديرو انتركونفيرسيون ولا نستعملوه باش ندير به لاغليكوليز اسكو سي كومبري اسكو جو في ترو رابيدمون on continue comme ça très bien هاي دونك عندي اون موليكول دو جلوكوز على بها قلنا بلي لو موسكل il est égoïste وعلاش خاطر اون فوا يدخل السكر ما يعاودش يخرجو لو فوا il est noble pourquoi parce qu'il peut déjà de nouveau produire du glucose et utiliser son glycogène pour le dégrader pour avoir du glucose pour libérer ce glucose est-ce que on est d'accord c'est compris très bien فهمتي بابا ça va alhamdulillah هيا la dégradation du glucose suit deux voies anaérobie au cytosol et aérobie dans la mitochondrie. Dans la mitochondrie, dans la première, le pyruvate est transformé en lactate, voie préférentielle des muscles. Non, هذه ما تشتوهش voie préférentielle des muscles. لا هنا واش حاب يقول بهذه الفراز او حاب يقول لكم باللي cette voie, la voie anaérobie, on la retrouve surtout dans le muscle. Ça on ne la retrouve dans le muscle qu'en cas de saturation de la voie aérobie. Le muscle il a besoin d'énergie, il produit de l'énergie dans la voie aérobie. Maintenant, نستعمل la glyco. واش معناتها aérobie anaérobie؟ وشنو الفرق بين الميليو؟ واش معناتها aérobie واش معناتها anaérobie؟ vous oui et donc ومن بعد هنا كاين O2 هنا présence de O2 oui et alors Très bien. Présence d'O2 معناتها fonction des mitochondries. Les mitochondries يقدروا يخدموا. في الميليو aérobie يقدروا يخدموا les mitochondries. في الميليو anaérobie ما يخدموش. علاش ما يخدموش؟ خاطر la phosphorylation oxydative elle doit avoir un receveur terminal d'électrons et d'hydrogène اللي هو الاكسجين يكون عندي O2 اللي نتنفسوا هذاك الO2 واش يصير له؟ يحكم لي H+ يلصقهم يزيد يلصق دي زيليكترون يولي H2O. anaérobie معناتها سي اون فوا اللي ما نستعملش فيها الجلوكوز ما نستعملش فيها الO2 ما نستعملش فيها الO2 واش يصرا با سولمون نو نقدر ندخل الجلوكوز ندير هكا يولي يكفيني الO2 نو سي با الO2 سي لو سيكل دو كرابس كي ساتوري سي لو سيكل دو كرابس كي ساتوري دوك شوف انا عندي اون موليكول دو جلوكوز عندي لو موسكل راهو يخدم دونك il produit de l'énergie بصح راني نجري رطيت الكوس ولا خايف يهرب الكوس je prends jamais le كوس كي بعتوني زيانيان واللي ما ناسيستيش ماشي غير في المترو خاطر سي فاتيكون عندك نركب ساعات في الكوس ساعات بون سي با امبورطون هيا اون ريبرون علاش كنا نهضروا il faut faire très attention. Oui, l'effort physique. Donc, je suis en effort physique. Quand je suis en effort physique, les molécules de glucose, je commence à les dégrader, pour avoir de l'ATP. L'ATP, ما تكفيش l'ATP بلا glycolyse. معناتها la glycolyse ومعناتها تدخل في cycle de Krebs ومعناتها بلا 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 chaîne respiratoire mitochondriale. تولي لا سيلول تقول لروحها دبري راسك لازم نصيب un autre moyen pour avoir de l'ATP. تزيد تحكم la voie anaérobie. La voie anaérobie واش دير؟ La voie anaérobie تحكم واش تحكم هذاك لو بيريوفات اللي يدخلوا لا غليكوليز ما دخلوش في السيكل دو كرابس معناتها ما ترجعوش اسيتيل كو ا تري بيان تحكموا ترجعوا لاكتات بلا لاكتيكو ديزيدروجيناز معناتها بيريوفات يولي لاكتات وعلاش يدير فيها هذه الحكايه كامل بوغ افوار هذوك لي بيتيت موليكول داتي بي اللي تجيبهم من لا غليكوليز برك ولا نات اش بيسك ما كاش ميتوكوندري ما حاش تستعملو elle va le régénérer وين في هذيك لا رياكسيون تاع البيريفات فيا لاكتات معناتها البيريفات يولي لاكتات يعاود يرجع لي الناد هذاك الناد ندير به جليكوليز يمد لي ناد اش نعاود ندخلو واش ندير به ناد اش نرجع البيريفات لاكتات نرجع البيريفات لاكتات نجيب الناد اش كي نجيب الناد اش يروح الجلوكوز واش يدير يولي بيريفات كي يولي بيريفات واش يدير يولي يمد لي شويه ATP نستخدمها كي نستخدمها واش يولي عندي ناد وين يروح البيريفات يمد معاه لاكتات واش يولي ناد اش يعاود يولي الجلوكوز يعاود يولي البيريفات يولي لاكتات دونك هنا البروبليم وين راهو خلاص je me suis régalé j'ai tué des molécules d'ATP je peux les utiliser pour les consommer عندي un problème وشنو هو
Excellent. Lactate. Lactate, donc lactate, il faut l'éliminer via le fameux cycle de Corée. Le cycle de Corée chez ça, c'est la communication, l'entraide entre le muscle et le foie. هذاك le lactate عبالنا بلي يدخل في النيوغليكوجيناز اي بان يروح للدم اللي كنا نهضروا عليه من قبل قلنا بلي لو سون سي لا برينسيبال فوا دو كومونيكاسيون entre les différentes cellules et les différents organes et les différents tissus. معناتها هذيك لا موليكول دو لاكتات تخرج من لا سيلول ميسكولير ما تحق لا سيس فوسفاتاز لا والو تخرج ديريكتومون تروح للدم ورا ما تروح للدم تروح للفوا كي تروح للفوا واش دير نيوغليكوجيناز et je peux récupérer une autre molécule de glucose qui peut aller vers la cellule musculaire subir la glycolyse produire de l'ATP et la cellule elle sera contente pour te mettre d'autres muscles ولا l'idée musculation. Est-ce que c'est clair la voie anaérobie ou la voie aérobie وعلاش سميناها voie anaérobie خاطر ما حوستش كامل على لا ميتوكوندري ني باش نستخدم النضاج cycle de flashing respiratoire, ni باش نستعمل ال O2 en tant que receveur terminal d'hydrogène et de électrons. Est-ce que c'est clair? تفضلي. Il doit jouer un rôle في الجلوكوجين. هو l'origine تاع اللاكتات، مع اللاكتات يروح للفوا. كي يروح للفوا ندير به نيوغليكوجيناز، كي ندير به نيوغليكوجيناز يولي جلوكوز، الجلوكوز يعاود يتليبيرا في الدم يروح وين يحب. كيفاش يجو ان رول تاع لا غليسيمي non c'est le foie qui le transforme en glucose le muscle تهنا منه il est acide صح dans certaines conditions عند les diabétiques كي ما نمدولهمش مليح الدواء تاعهم كي نمدولهم لي زونتي ديابيتيك اورو شكون يعرفوا اسمهم لي زونتي ديابيتيك اورو اللي ياكلوهم بزاف الناس glycophage le fameux glycophage de son nom scientifique la metformine. La metformine شنو هو l'effet تاعها c'est l'inhibition de la néoglucogénase inhibe la néoglucogénase ou elle réduit la sensibilité de la cellule l'insuline bref c'est pas important l'essentiel قريتو في les glucides les accidents d'acidose lactique les accidents d'acidose lactique ما نستناوش لي ديابيت باش نهضروا عليهم vous êtes très bien préparé pour les comprendre نفهموهم دوكا le diabétique نديرهم des antidiabétiques من بين les antidiabétiques عندي les antidiabétiques oraux من بين les antidiabétiques oraux عندي la forme metformine la metformine من بين les fonctions تاعها l'inhibition de la néoglucogénase très bien donc qui inhibe la néoglucogénase elle va inhiber l'utilisation de lactate en cas d'utilisation accrue d'énergie ou là en cas de besoin accru d'énergie je vais produire des molécules de lactate باش يعاودوا الاخرين باش يعاونوا la glycolyse donc je réduis lactate وعندي من جهه واحده اخرى le la néoglucogénase qui est inhibé on est d'accord donc le lactate ما يقدرش يعاود يولي glucose donc j'aurai une accumulation de lactate يخلص بات واش معناتها c'est un acide le lactate هو l'acide lactique il y aura une augmentation de l'acidité dans le sang, il y aura une diminution du pH et j'aurai une acidose métabolique atro-anionique élevée. Une acidose métabolique atro-anionique élevée qu'on va comprendre plus tard. Je vais entrer, Inch'Allah. Atro-anionique élevée ou là-bas. Vous fahmez-la? Peut-être fahmez-la. Hi, Inch'Allah. Est-ce que me fahmez حتى لدوكا؟ C'est clair. Est-ce que راكو تستفادوا ولا نبدلوا لا ميثود؟ شكون يفوتي نبدلوا لا ميثود؟ faut pas تحشموا non انا je vais improviser mon but ici est de vous faire sortir avec une seule information bon il a تاخذوا من عندي une information c'est déjà beaucoup pour moi puisqu'aنا ما نعرفوا والو mais mon but ici est de vous faire sortir avec au moins une information, certes, mais de vous faire sortir avec le plus de bénéfices. Donc, il a mis toute la méthode. Je dis toujours ça. Dessiner. Très bien, on dessine. Et d'aller واش نديسينيو ما فهمتيش الاخر ما فهمتيش ترانسفورماسيون تاع لاكتات واش
يكون ده هكذا نعاود هذوك. Maintenant c'est clair pour la prochaine fois. Très bien. S'il vous plaît, on ne parle pas. On ne parle pas. On ne parle pas. Ah. Toutes les cellules de l'organisme sont capables de stocker le glycogène, sauf les cellules cérébrales. Haya, remarque. Bon, exploration statique, dynamique. Statique, نحكمو كيما راهو. Bon, pour comprendre. Statique, نحكمو كيما راهو نقيسو. Dynamique, نخلطو فيه ومعنا نقيسو. هكذا. Vous les lisez. Source, blablabla, source exogène, البنان والخبز. شنو؟ Source endogène qui يخدمو pendant le jeûne, blablabla. Catabolisme protéique excessif. Travail musculaire important, générateur actif. Travail musculaire important, générateur d'acide lactique qui va être recyclé pendant la néoglycogénèse dans le cycle de Cori. On a tout compris, c'est clair. Mais alors, je crois que la méthode l'autre, à part les dessins, زيدو هذا واش كاين. On continue comme ça. Sûr. Haya. On retrouve deux origines pour les sources endogènes. À partir de substrats de nature glucidique, le glycogène hépatique, le glycogène musculaire. Bon, la seule source de glucose pour toutes les cellules de l'organisme. La teneur en glycogène est la plus élevée de l'organisme. Oui, le foie. Le glycogène musculaire réserve local uniquement pour la contraction musculaire. Le muscle n'intervient pas dans la régulation de la glycémie parce que le muscle, une fois internalisé, le glucose ne peut pas ressortir, ne peut plus ressortir. Très bien. Très bien. On a les autres oses, le galactose, le mannose, qui vont subir au niveau du foie une interconversion. On a l'interconversion des os qui va me permettre d'utiliser les différents oses simples dans différentes voies métaboliques. Donc, on a le mannose dans une certaine voie, on a le fructose dans une certaine voie, on a la glycolyse directement, on a le glucose. Bon, acide lactique, les acides aminés glucoformateurs. Bon, à partir de substrats de nature non glucidique, acide lactique via le cycle de Cori. On a compris pourquoi. Qui fait l'acide lactique, nous deux molécules de glucose. Glucose, muscle, blablabla. C'est l'explication de cycle de Cori. هاي شي ما تاعك وين راهي؟ شوفي glucose muscle واش يخدم به؟ لاكتات. ومن عند لاكتات يروح للفوا يخدم به glucose. صافي. تحكي. Les acides aminés glucoformateurs. 50% des protéines donnent des glucoses par désamination. قريتوها في les acides aminés. La désamination, la transamination, les alates, les azates. Les alates ou les azates, شكون تكون كثر في الفوا شكون تكون كثر في المسك؟ وشنو alate؟ شكون قال alate في الفوا؟ واش انتي؟ هما انتم 90%, 99% des filles et quelques garçons. Éparpillé dans les extrémités distales de la salle. علاش آلات؟ وين جاي الآلات وين جاي الآزات؟ وين نلقاو كثر آلات وين نلقاو كثر آزات؟ آزات وين؟ في الكور. وآلات؟ شفاو آلات فيه ال وال تشبه الليفر. دونك في الفوا هي ما عندها حتى علاقة مع الليفر الآلة. سي لا لانين ترانسامينو دو تروك ماشان نسيتهم. واسمها وحده اسمها تي جي او ولا واسمهم تي جي او جي بي او آلات آزات. نقول لهم لكم شكل وحده مع تحت اختبر بلي نجيبهم غالطين. دونك نتوما تحفظوهم. انا جوني با بزون. كي نحق التست ان شاء الله نحفظهم. وين نسحقهم مالوزمون. نضل نحفظ فيهم ننساهم. Les lipides par l'intermédiaire du glycérol, néoglucogénèse issue de la dégradation des triglycérides. Maintenant, je peux utiliser les lipides dans la synthèse des glucides. Et c'est nécessaire, à بالكم. واحد كيحب يشيان، واش معناتها تشيان؟ واش يقدر يقول واش معناتها واحد يشيان؟ يشيان معناتها عنده الشحم، هذاك الشحم il va le dégrader. الشحم تاعنا on va ouvrir une petite fenêtre في les lipides. الشحم تاعنا il est عند les êtres humains. Il est stocké sous forme de quoi? Excellent, triglycérides. Le molécule de triglycérides elle est composée de quoi? Glycérol, 3 molécules d'acide gras. Très bien, donc نحكوا هذيك la molécule de triglycérides نكسرها ترك. Je vais libérer des acides gras. Je vais faire subir aux acides gras une réaction de glycolyse. La bêta-oxydation. La bêta-oxydation qui est la voie inverse de l'acide
تاع لا ليبوجينيز تري بيان. دونك نحكم هذاك لاسيد غرا نديرو بيتا اوكسيداسيون. كي ندير بيتا اوكسيداسيون واش ندير اسيتيل كو ا. لاسيتيل كو ا نقدر ندخلو في لانيوغليكوجينيز ولا نخدم به دو لينيرجي بصح نقدر تانيت نخدم به دي موليكول دو جلوكوز هكذا. اسكو سي كلير؟ نقدر نخدم دي ليبيد دي زاسيد غرا ونقدر نخدمهم بالغليسيرول. نقدر نخدم des molécules glucidiques à partir des acides, à partir des lipides via le glycérol, ou نقدر نخدم de l'énergie à partir des lipides via les acides gras. هكذا. attention انا قلت لكم دوكا غلط، قلت لكم لاسيتيل كو ا ندخلوا في لا نيوغليكوجينيز. نو، لاسيتيل كو ا ندخلوا في لا سينتيز تاع لي كورسيتونيك. كاين لي زاسيد، كاين لي كيما شفتوا تشوفوا لي زاسيد اميني غلوكوفورماتور و سيتوفورماتور. لي سيتوفورماتور فيا لاسيتيل كو ا. بون سي با امبورطون هذايا باش ما نتبحروش بزاف. شفاو باللي لي ليبيد باش نخدم بهم لي غلوسيد نحكم لي تريغليسيريد نكسرهم نجيب لو غليسيرول ندخل لو غليسيرول في النيوغليكوجينيز. تري بيان. نقدر نستعمل لي ليبيد باش نخدم دو لينيرجي. كيفاش؟ نكسر لو تريغليسيريد نجيب به دي زاسيد غرا. لي زاسيد غرا ندير لهم بيتا اوكسيداسيون. كي ندير لهم بيتا اوكسيداسيون يمدوا لي دو لاسيتيل كو ا. لاسيتيل كو ا ندخلو في السيكل دو كريبس يمد لي النات اش والفات اش ندخلهم في لاشين ريسبيراتوار. اسكو سي كلير؟ Est-ce que c'est clair? Donc les lipides peuvent intervenir directement dans la synthèse d'énergie comme ils peuvent intervenir dans la synthèse des glucides. Est-ce que c'est clair? Très bien. J'essaie de faire vite, ça ne fonctionne pas. ما نقدرش نديرو في نهار بروغرام تاع 3 شهور. Remarque, خلينا منها. Le foie assurera tout seul, blablabla, la néoglucogénèse de l'organisme ne arrive pour 10%. تحفظوها. Le foie est le seul organe capable de réaliser la néoglucogénèse. Faux. La néoglucogénèse peut fournir jusqu'à 300 grammes de sucre par jour. Bon, c'est pas important. Ceci explique pourquoi un diabétique ne doit jamais arrêter son traitement d'insuline. Jamais. Même il est comme la pub à RHP. Pour l'instant, même en période de jeûne forcé, car la fourniture du foie en glucose ne cesse jamais. Très bien. Il faut savoir qu'un diabétique, pour jeûner, il faut consulter son médecin spécialiste, son médecin suivant, les suivez, est-ce que tu sens ou là, avec certaines mesures de sécurité. Il existe un équilibre alterne entre la consommation du glucose et les lipides énergétiques, acide gras, carbone, acétyl-CoA. On compare le stockage énergétique via le nombre de molécules. Une molécule, les lipides, qui fait 6 carbones, 45 ATP. Une molécule de glucose ou une molécule glucidique qui a le même nombre d'atomes de carbone, je vais l'énergie. Les lipides sont plus énergétiques. Mais de la comparaison, je n'ai jamais compris. C'est des liaisons différentes, c'est des molécules différentes. Bref, il y a un acide gras fait 6 les atomes de carbone. Il y a 45 ATP. Ou un glucide qui fait 6, il y a 38. Donc, un nombre égal, un nombre égal d'atomes de carbone. Les lipides sont plus énergétiques que les glucides. Vous allez bien? Oui, Nathalie. Pour la synthèse de glucose, pas pour l'apport énergétique. Les lipides, je peux les utiliser soit directement pour l'apport énergétique, soit en synthétisant le glucose. En synthétisant le glucose, c'est une forme minoritaire dans la synthèse globale des glucides. Mais les lipides, ils peuvent utiliser le glucose, ils خدموا directement de l'énergie. Est-ce que c'est clair? Très bien. هايا حتى دوكا مازال حقاش كامل لي شوز امبورطونط. ليبوغليسيمي قال لكم جلوكوز نيوغليكوجينيز باس دو لوكزالوغاسيتات با دو سيكل دو كريبس. جلوكوز ما فهمتش هاد الفاس. جلوكوز نيوغليكوجينيز je vais essayer de la lire. Glucose, néoglucogénèse, baisse de l'oxaloacétate, pas de cycle de Krebs, énergie, lipolyse, triglycérides. Hypoglycémie. C'est une hypoglycémie. Hypoglycémie, néoglucogénèse, baisse de l'oxaloacétate, pas de cycle de Krebs. Oui. Bon, on a les conditions hypoglycémiques. Maintenant, on a dit le glucose. Qui m'a dit le glucose, je vais en produire. Que je vais en produire, où je vais l'oxaloacétate. L'oxaloacétate, c'est la première molécule qui se trouve à l'acétyl-CoA. Un de l'acétyl-CoA, il trouve l'oxaloacétate. Les citrates, les isocitrates, les alpha-cétoglutarate, ou l'alpha-cétoglutarate, les fumarate. C'est le cycle de Krebs.
تحفظوه نتوما تحفظوا ندخلوا وين يخرج جي تي بي وهذيك لا رياكسيون اللي تصرا بين سيكل دو كرابس و بون لاشين ريسبيراتوار ما نسقسيكمش عليها ما تحفظوهاش بصح سيكل دو كرابس حفظوه هكذا ليسونسيال سي كو انايا كي نحب نبرودوي كي نكون اون هيبوغليسيمي سي بلوز امبورطون d'avoir des molécules de glucose libres que d'utiliser les molécules de glucose pour synthétiser de l'énergie. Est-ce que فهمتوا هاد لا فراز وقولوا لي وعلاش اللي يقول لي علاش نستعرف بها علاش نمانتوني لا غليسيمي ومن عندك يعني نمانتوني لا غليسيمي وما نخليهش يخدم بالانرجي علاش نمانتونيها انا نحب نمانتوني لا غليسيمي بصح مانيش نخليه يجي كيفاش راني نمانتوني فيها تري بيان لا لا غادي تخسر لا كي غلطه excellent pour avoir un équilibre c'est du socialisme pour avoir bon c'est pas du c'est du partage باش هذيك لا cellule elle-même elle ne s'accapare pas les molécules de glucose donc نقولها bon كي تكونسومي الانرجي بصح ما تكونسوميش بزاف ادي شويه ونيني بالك شويه كي نيني بالك شويه تخرجي الجلوكوز كي تخرجي الجلوكوز تطلع لا غليسيمي كي تطلع لا غليسيمي يوليو يقدروا بزاف لي سيلول يبروفيتيو من هذاك الجلوكوز فهمتوا surtout les cellules cérébrales qui sont essentiellement ماشي exclusivement glycodépendantes donc انا واش ندير نينيبي لا كونسوماسيون دو غلوكوز اخي كي نينيبيها ناكتيفي لا نيو غلوكوجينيز كي ناكتيفي لا نيو غلوكوجينيز واش يصرى السيكل دو كرابس لا نيو غلوكوجينيز باش نديرها لازم نستعمل اوكزالو اسيتال اخي شفيتو على لا فوا تاع لا نيو غلوكوجينيز لا فوا تاع لا نيو غلوكوجينيز تبدا بالاوكزالو اسيتال تدخل فيها الاوكزالو اسيتال دونك الاوكزالو اسيتال ينقص في لا سيلول كي ينقص في لا سيلول لا سيتيل كوا ما عندوش وين يدخل كي ما عندوش وين يدخل ما يصراش سيكل دو كرابس كي ما يصراش سيكل دو كرابس ما كاينش ثاني ريسبيراتوار كي ما كاينش ثاني ريسبيراتوار ما كاينش برودكسيون د'a ATP donc je vais diminuer la consommation ou la production locale d'ATP pour augmenter le nombre de glucose produit pour essayer de maintenir une certaine glycémie ou alors pour qu'il y ait une utilisation plus généralisée plus diffuse des molécules de glucose est-ce que c'est clair donc on نطلع la glycémie en diminuant la quantité utilisé localement. Quand tu as un muscle, tu تستعمل 20 molécules de glucose في النهار. تولي تستعمل 10 وعلاش تستعمل 10 باش تخلينا 10 الحاله راهي ماشي مليحه. كاش نهار نعاودو نرجعو لك. هكذا. مر الفطور نعاودو نرجعو لك. انرجي ومن بعد انرجي ليبوليز تريغليسيريد ليبوليز تريغليسيريد غليسيرول هنا كيف هنا اللي يديروا سبور ولا اللي يحب يشيان ولا اللي يجوع روحو بشي شيان ولا اللي يشيان كيصوم كيف je vais avoir utiliser une autre source pour produire de l'énergie هاد les phrases elles sont شويه ambiguës معليش je vais utiliser une autre source pour produire de l'énergie وشنو هما لي تريغليسيريد دونك ندير اون ليبوليز نكسر لي موليكول من جهه يعني عندي دي زاسيد غرا اللي نخدم بهم دو لا تي بي ومن جهه عندي الجليسيرول اللي ندخلو في لا نيو غلوكوجينيز لي ليبيد هايلين هكذا لا ديجيستيون اون صوت قراوهم هادوما الميتابوليزم تاع الجليكوجين وكلش تحفظوها لا جليكوجين واسمها هذيك لا جليكوجين فوسفوريلاز لا بروميير انزيم كي انترفيان دون لا جليكوجينوليز تفهموها لا جليكوجين فوسفوريلاز علاش اسمها جليكوجين فوسفوريلاز اسكو الفوسفوريل الجليكوجين باينه بلي سون كيسيون بي اش باينه بلي لا ريبونس نو بصح علاش شنو لا انا ديبرونشي با لي ديبرونشي اسمها ديبرونشونت علاش هي ومن ça اسمها glycogène très bien excellent معناتها elle libère une molécule de glucose ou de glycogène ou elle le phosphoryle علاش elle le phosphoryle pour le piéger معناتها خلاص هذه c'est une molécule de glucose engagée انا خرجت من la molécule de glucose donc soit نستعملها في la glycogénolyse soit نكمل نستعملها في la glycogénolyse qui va être suivie de glycolyse معناتها نستعملها pour produire de l'énergie soit ندير لها une transformation en glucose 6 phosphate نورمال نرجعها glucose 6 phosphate نرجعها glucose نورمال نرجعها glucose نخرجها سي كلير تري بيان دونك تحفظوهم هاد لي زونزيم وتحفظوا واش معناتها غليكوجين فوسفوريلاز ومن بعد الان 6 غلوكوزيداز وهذوك الانزيم ديبرونشون ديال ان 6 تحفظوهم اون داكور on n'aura pas le temps de tout faire je suis désolé l'absorption كيف تحفظوا لي غلوت تحفظوا لي غلوت ولي ترانسبور عندكم الغلوت 5 هكذا الغلوت 5 واش ترانسبورتي فركتوز تري بيان وعندي لي اس غلوت هكذا لي اس غلوت وعلاش اس غلوت علاش اسمهم اس غلوت صوديوم غلوكوز pourquoi parce que c'est un كيما قريتو première année c'est un transport
9. C'est un trans. Non. Non, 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 non. Il faut être systématique. Il faut apprendre dès maintenant à être systématique. Bon, c'est un mauvais mot. ما تسيوش تينوفيو. ما تسيوش تينوفيو بزاف في médecine. C'est bien d'innover dans la recherche et dans la compréhension. Parce que dans la pratique, il ne faut pas innover. Il faut être systématique. Maintenant, qui dit comme un patient, il ne faut jamais, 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 si vous تخمموش به. ما تسيش تخمموش به. خمم انت comment tu fais avec lui. Qui dit qu'un patient كي دير ان انتيروغاتوار دير ان انتيروغاتوار سيستيميك يجيك ان باسيون تقول له واسمك شحال في عمرك وين تسكن واش تخدم شحال اسكو مزوج ولا مزوجه عندك دراري تسقسيه ليطا سيفيل طب نورمال سيفيل علاش جيت طك يقول لك علاش جيت عطيني صور د لا مالادي ما تخليش تبحر وما عاد رحت عند هذاك الطبيب وماشي مليح ومد لي واحد الدواء ما خديتش نو l'histoire de la maladie لازم نتايا كي تمدها il faut que vous appreniez à écrire une bonne observation une bonne lettre. Le but, c'est très important la communication. لازم تتعلموا الفرنسي، لازم ما ديروش لي فوت دورتوغراف، لازم تعرفوا تكومونيكيو بيناتكم. C'est une très lourde responsabilité. Présenter un malade est une responsabilité. لازم تعرفوا تكومونيكيو بيناتكم en tant que médecin. Et pour pouvoir communiquer, il faut déjà avoir le lexique médical et aussi ne pas avoir peur et aussi savoir tirer les informations du patient. L'histoire de la maladie remonte à 3 mois où le patient a présenté des vomissements, accompagnés de. Quand vous citez des vomissements, لازم تقدر في راسك قبل ما تشوف الباسيون. ما يبداش هو يقول لك شوف بصح انا كي نتقيا حاشاك تبدا توجعني هنا. انت على بالك واش هما لي سين اكومبانياتور ا ريشيرشي devant un vomissement. تبدا تسقسيه تجيك هذه ولا لا تجيك هذه ولا لا تجيك هذه ولا لا ومن بعد tu regroupes هذوك les symptômes dans des syndromes, des vomissements accompagnés de apparaissant matin, soir, avant ou après le repas. Est-ce qu'il y a des signes d'accalmie ou des signes aggravants? Mais بصح كي تقراوهم vous êtes responsable لازم تقراوهم مليح ومن ما تقراوهم مليح il faut savoir les utiliser. هكاك هادو كامل les informations. Il faut être systémique. قريتو في première année كيفاش تكلاسيفيو un transport, vous l'utilisez systématiquement. ما تقوليش secondaire. Où je débat secondaire. Transport. Si on dit que le perméatif, transport, perméatif, actif, secondaire, c'est un port. Haka t'enqal. Mais t'enqal c'est un port. Elle n'a aucun sens qui te doit la phrase toute seule. Transport, perméatif, actif, primaire ou le secondaire? Secondaire. Le secondaire, je ne vais pas utiliser des molécules d'ATP directement. Le transport actif primaire, où elle utilise l'ATP directement pour faire sortir ou la entrer une molécule. Là, il ne va pas utiliser de l'ATP directement. Il va utiliser une énergie physique qui est donnée par les molécules de Na+. Donc c'est un transport perméatif, mais si c'est cytotique, une membrane qui va sortir ou qui va entrer, c'est un transport perméatif, actif. Il va utiliser de l'énergie. Transport perméatif, actif, secondaire. C'est un port puisqu'ils دخلوا le même côté ou les خرجوا le même côté. Et là quand ils خرجوا des côtés c'est bon antiporte. Donc il faut être systématique. ما تجيش تخمموا وديروا هذوكا. شغل دوكا تسيو تعرفوا واش كاين. دونك هادو ما تحفظوهم اسكوليت 1 اسكوليت 2 تاع كل حتى واش دير. بصح كي تفهموهم ما تنساوهمش. انا قريتهم في بروميير اني كيما نتوما. عندك خاكي معاه. Le glucose est hydrosoluble, il circule seul dans le sang. علاش هذا سر à quoi هذه الفراز؟ شكون يفهمنا؟ ما حاش يكفينا الوقت. نزيدو نجيو غدوه ان شاء الله بالجمعة. Le glucose est hydrosoluble. ما كاش ترونسبور. Le glucose, oui, très bien. C'est une molécule hydrosoluble. Hydrosoluble, maintenant, elle n'a pas besoin de chaperon, elle n'a pas besoin d'être accompagnée, dans le sang, elle peut circuler toute seule. Qui chaperon? Index glycémique, qui تاكلوا حاجة شحال عندها l'habilité ou la capacité ou la tendance d'une molécule à augmenter le. هاي عندكم question تاع test تاع الزيدان. question تاع حد العام اللي فات. في التست اللي كلاسيكو. Une question vaut 30 postes. هاد لا كيسيون كنديروها غلطه طب تيرها ب 30 بلاصه يتغلق السيرفيس وانت ما لحقتش سيتي لا موليكول باش تعرفوا بلي سي امبورطون لا بيوشيمي quel est l'aliment qui a l'index glycémique le plus élevé مازال حنكتب لي بروبوزيسيون كي سي ان بون نسيتهم جو في انفونتي نمشي في على لا ريبونس خاطر انا كي بوزاوها لي جبتها غلطه لا بوم وين شفتي انا
ما حسبوها Par rapport à l'autre, استناو دوك نفهمكم شويه s'il vous plaît silence la pomme de terre la pomme de terre crue une pomme crue une pomme de terre crue du pain d'orge une cerise ou خمسة une cerise ou نزيدو واش قلت لكم لا cerise قلت لكم لا pomme de terre crue قلت لكم لا pomme قلت لكم le pain ونزيد لكم واش نزيد لكم تسناو ونزيد لكم هيا يس non s'il vous plaît سي نتفكر لا ريبونس هيا واش كاين في الصباح ما كنتي والو غيان هايا السلق روحوا السلق هايا du سلق cru السلق اسمه en français واش ياكل بوبي صح اسكو على بالكم علاش بوبي ياكل لي زيبينار parce que c'est plein de fer en fait c'est parce que on avait fait une recherche خرجنا un résultat de recherche qui avait montré que c'était très riche en fer riche en quoi وتقلبت الدنيا وهكذا عامين موراه ونعرف شحال ديك بروبليسيتي فوق بوبي ماكش منهم هاي ندير لا ريبونس لو بان قلت لكم لو بان قلت لكم لو بان دور ماشي لو بان دور جا لو بان دو ساغل لو بان دو ساغل خلينا من لو بان نحيو لو بان خليو لي زيبينار وزيدوا دي غادي هاي عندكم دي غادي هكا نخليو غير الفاكهه باش لي غادي دي زيبينار دي سيريز une pomme et une pomme de terre les pommes oui c'est la cerise et le problème il était bien la pomme ou la cerise c'était la cerise non parce que fait le glucose كتر ماشي ولا ما فيهاش مالطوز فيها du fructose et du saccharose du fructose et du glucose eh justement على بالي حسب le pain c'est une maltose le pain كتر la cerise على بالي et la réponse juste c'était la cerise allez on reprend s'il vous plaît c'est quoi l'index glycémique l'index glycémique est la capacité طبيبه انت كتعلموني donc l'index glycémique c'est la capacité ou l'habilité d'une molécule à augmenter la glycémie. Il faut savoir que تاكلوا البطاطا خضراء ولا تاكلوها en tant que purée ماشي كيف كي تاكلوها en tant que purée vous avez dégradé des liaisons d'amidon et vous avez rendu la molécule comme étant plus soluble معناتها elle va pouvoir augmenter la glycémie plus rapidement. واش معناتها l'index glycémique et pourquoi c'est important عند les nutritionnistes l'index glycémique معناتها كي ناكل une molécule شحال la capacité تاعها نطلع عليه السكر. On avait comme ça on a réparti les aliments en aliments à sucre lent, aliments à sucre rapide. Donc un diabétique واحد اللي عس la glycémie تاعو on lui préfère des sucres lents. قولوا له كل du pain complet كي تفطر باش تقدر تحت العشيه خاطر c'est pas bien pour lui d'avoir des molécules de consommer des molécules à index glycémique élevé وعلاش خاطر il va faire des pics glycémiques ومن تعاود تهبط هو عنده une insulinorésistance وعنده un hyperinsulinisme qui est secondaire à cette insulinorésistance donc يتخلط يبدا غير يطلع له السكر على ضربه يدير ان بيك يبدا يخرج في الانسولين هذيك دون با دو ريبونس يبدا غير يزيد يطلع ان سيغتان مومون elle donne une réponse excessive تهبط la glycémie on remarque des hypoglycémies excessives عند le diabétique donc le diabétique لازم له شتو الغوت à goutte
tac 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 كتخشي نبدلو حاجه تبقى تمدلو في لا غليسيمي à long terme. C'est pour cela que c'est très important de connaître l'index glycémique. هكذا très bien. معناتها كي ناكل une molécule vaut mieux pour un début de journée pour le matin vaut mieux تخلطوا كيما نتوما vous êtes des étudiants تخلطوا بين une molécule à index glycémique élevé et une molécule à index glycémique bas. معناتها تاكلوا bon كل واحد واش تاكلوا شويه خبز du pain complet تاكلوا une natte. انا bon c'est pas important هاي مع الجلوت glucose T واش معناتها glucose GLU c'est glucose و T c'est transférase ou le transporteur. هيا pénétration هادو ما تشدوهم ما عندكمش. شوفوا على الجلوت 2 بلي ne sont pas insulinodépendants. شوفوا على الجلوت 4 بلي ils sont insulinodépendants, c'est très important. Donc on va les retrouver وين في les cellules qui sont insulinodépendantes, qui sont principalement شنو هما les cellules insulinodépendantes. Le cerveau est attention, le cerveau n'est pas glucodépendant, insulinodépendant. وشنو هما les deux cellules les cellules qui sont majoritairement très bien le muscle ou le tissu adipeux. هما toutes la majorité des cellules sont insulinodépendantes à part quelques cellules qui me le servent. وشنو هما les cellules s'il vous plaît باكم خرجنا بزاف من لي سوجي. s'il vous plaît on reprend لازم نديرو au moins diabète باش نروحو نديرو لاسيد باس. هيا واش معناتها une cellule insulinodépendante. Une cellule insulinodépendante c'est une cellule qui a besoin d'insuline pour stimuler l'exposition تاع لي glucides تاعها باش تدخل لي glucose. هكذا باش تدخل glucose. Une cellule non insulinodépendante c'est une cellule qui n'a pas besoin d'insuline pour exprimer les glucides qui vont internaliser les molécules de glucose. واسمها ما كاش هنا غوفي ما كاشها غوفي absente. Donc les molécules de glucose ont besoin de transporteurs. Et donc les transporteurs ils peuvent être exprimés constitutivement en permanence et ils peuvent être stimulés par l'insuline. كاين des cellules اللي لازم يكسبريميو لازم نستيموليهم بالانسولين باش يكسبريميو les transporteurs. كاين اللي لا ils les expriment constitutivement. Donc نشوفوا هاد les cellules. هاي واش قال لك le foie, le rein, l'intestin grêle, le pancréas ou le pancréas sorti de glucose, faible affinité, blablabla. وين وين PC وراهي هنا وين راهي قول 3 PC pancréas je crois ou la placenta ou la pancréas je crois pancréas. عندكم اي سورس واحده اخرى مكتوب فيها بلاسنتا قول 3 très bien خلاص ما انت بلاسنتا شدوها. ما يسقسيوكمش على الجلوت 3 يسقسيوكم على الجلوت 2 4 5 درنا الجلوت 5 les asglutes très bien les asglutes ou les glutes 5 شدوهم. Il faut savoir بلي كاين des glutes qui sont exprimés dans la partie luminale ou ceux qui sont exprimés dans la partie basale كيما في الانتستان لازم يدخل بلي اس glute من الفوق ويخرج من تحت بلي glute 2 هادو ما سي با امبورطون درتوهم في سيتو درتوهم ساهلين. هيا غومارك اسكو فهمتوا حتى دوكا شكون ما فهمش شي حاجه نعاودوها ما فهمتش واش ما فهمتش فهمت هاي شكون ما فهمش ما نحس بلي دوكا كنت نهضر في الفيديو ماشي علاش هاي تيسيو اديبو glande endocrine qui synthétise à côté le tissu adipeux est aussi une glande endocrine. Définissez-moi une glande endocrine. C'est une glande qui est capable de produire une hormone qui circule dans le sang. Le système endocrine et le système sanguin. Et donc pas allostérique. Les deux autres caractéristiques. أنا كي نحكم الجلوكوز في الفوا كي نحكم الجلوكوز ونفوسفوري ليه هكذا نفوسفوري ليه. انا على بالي بلي الجلوكوكيناز الا اون فيبل افينيتي معناتها كي راهي تخدم كاين بزاف الجلوكوز كي كاين بزاف الجلوكوز معناتها لازم نستوكيه كي لازم نستوكيه اسكو كي يطلع الجلوكوز 6 فوسفات ينيبيها ولا ما ينيبيهاش ما ينيبيهاش ما لازمش ينيبيها خاطر الجلوكوز صح تيوتيليزي شويه باش دير به جليكوليز باش تعيش
بصح لا ماجور بارتي ترجعوا جلوكوز 6 فوسفات باش هما عند ترجعوا جلوكوز 1 فوسفات ولا UDP جلوكوز بلا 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 ترجعوا حاجه واحده اخرى باش تدخلوا في الجليكوجين دونك كي تاكيمولا لي جلوكوز 6 فوسفات داخل لو فوا ما ينيبيش لا جلوكوكيناز تزيد تخدم تقعد غير تخدم ما تحوسش عليه تقعد تخدم خاطر على بالها بلي الجلوكوز اللي راهي تفوسفوريلي فيه ماشي غير ليها راهي تستوكي فيه سو فورم دو glycogène les autres cellules donc elle ne va pas être inhibée par son produit. La glucokinase n'est pas inhibée par le glucose 6-phosphate. La glucokinase n'est pas inhibée par le glucose 6-phosphate. La glucokinase n'est pas inhibée par le glucose 6-phosphate parce que le glucose 6-phosphate que produit la glucokinase est à destinée de synthèse de glycogène. Il est à destinée de synthèse. Donc il ne va pas inhiber son enzyme. بالعكس كي يتخدم يروح يولي glycogène تزيد هي تقعد غير تخدم في les molécules de glucose 6-phosphate. Donc on va dire que ce n'est pas une enzyme allostérique. L'allostérie ne fait pas partie de ses caractéristiques. Est-ce que c'est clair? Très bien. Donc واش خرجنا لي كاركتيرستيك تاعها شفنا بلي لافينيتي الي فابل شفنا بلي الكعم تاعها طالع شفنا بلي ما ينيبيهاش البرودوي تاعها وشفنا بلي ال ني با الوستيريك شتو كي نفهموهم نشدوهم راح في الطابلو نحفظوا لا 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 وانا مانيش فاهم كنتوا فاهمينهم هذوما très bien اذا كنتوا فاهمينهم علاش نعاودوا فيهم قولوا لي كي تكونوا حفصه حاجه فاهمينها قولوا لي ما نعاودوهاش نصوتوا لا سويت نصوتوها Allez, خلاص dans tous les cas, rapidement. Justement, piégé entre sous forme de glycogène, puisqu'il agit en hyper, sa vitesse maximale d'action sera supérieure à celle de l'exokinase. On atteint de la spécificité, mais je vais dire comme le cours, la vitesse maximale d'action. La vitesse maximale d'action تاع الجلوكوكيناز طالعه على تاع الاكزوكيناز طالعه عليها خاطر يتخدم كي يكون كاين بزاف الجلوكوز دونك لازم تخدم بالزربه اكثر هكذا دونك elle phosphoryle plus rapidement le glucose puisqu'il y a plus de glucose donc plus de boulot très bien. L'exokinase, elle, est ubiquitaire. Son importance paraît en hypoglycémie. C'est une enzyme de Takashov et c'est pour cela qu'elle a une grande affinité pour le glucose. Elle le cherche minutieusement, puisqu'il n'y a que très chouïa. Cette enzyme est présente dans les cellules qui ne gèrent que leur propre existence. La noblesse du foie, on ne la trouve pas chez tout le monde. Donc elles ne sont pas moukalachat et ne prennent du glucose que pour leurs besoins. Surtout pour la glycolyse, l'exokinase va donc être inhibée par le glucose 6-phosphate et on dira qu'elle est allostérique. Donc l'exokinase elle a une forte affinité, elle a un Km élevé, elle est de distribution périphérique et elle est allostérique. Pourquoi? On va dire qu'elle est inhibée par son produit qui est le glucose 6-phosphate. Très bien. L'exokinase n'a pas à être stimulée par l'insuline, une caractéristique très importante. L'exokinase n'a pas à être stimulée. L'exokinase on a surtout le rôle de l'hypoglycémie. Est-ce que nous stimuler par l'insuline? C'est de la folie. في الانسولين انا نكون في ايبوغليسيمي نروح ندير الانسولين نزيد نهبط السكر نو لا جلوكوكيناز تخدم كي يكون كاين بزاف الجلوكوز انا كي يكون كاين بزاف الجلوكوز واش تستيمولا لا جلوكوكيناز قلنا بلي كاين في الفوا بصح قلنا حتى بلي كاين في البنكرياس دونك لو بنكرياس يقيس لا غليسيمي دوك نشوفوا كيفاش يقيس لا غليسيمي يقيس لا تي بي دونك لو بنكرياس واش يدير لو بنكرياس كي يحس بلي لا غليسيمي راهي طالعه يا خي يخرج الانسولين تستيمولي الجلوكوكيناز علاش تستيمولي الجلوكوكيناز خاطر الانسولين par définition elle n'est sécrétée qu'en hyperglycémie في les conditions physiologiques l'insuline n'est sécrétée qu'en hyperglycémie معناتها يطلع السكر يخرج الانسولين كي تخرج الانسولين تستيمولي الجلوكوكيناز والجلوكوكيناز وقتاش تخدم كي يكون السكر طالع l'exokinase n'est pas stimulée par l'insuline et la glycokinase est stimulée par l'insuline très bien voilà elles s'aiment elles s'entraident elles s'adorent elles travaillent ensemble depuis plusieurs millions d'années bon on a terminé la comparaison entre l'exokinase et la glucokinase. Vous l'avez comprise? Très bien, excellent. We continue. شحال عندنا حنا نرجستريهم؟